Mae bobl wedi gofyn I fi sawl gwaith o'r trafod yn Trwynau. Ble ddechreuoch chi? Ystafera neu Aber? Yn Ystafera. Ysgol Ystafera? Yn meddwl 1970, dath Bynne Hyweirig, Hywel Pennar, a oedd triall Carwyn Jones, Ian Jones a Mark Jones. 1970? Ie, o'n i yn y ail flwyddyn yn Ystafera. Chi wir? Do, a wedyn wnaethon ni, o'n credu ar y chafbwynt arall ni, wnaethon ni gystadlu yn Steddfod o'r Urdd yn Pontypridd. Gaethon ni lwyfan, mae rhyw lun ar poster yr Urdd nôl yn 71 yn credu, a ni sefyll ar llwyfan yn gwisgo bow ties di a prysau glas yn gwisgo barchus iawn. Ie, dwi'n pethau di newid. Ond nath pethau newid. Felly, o ti'n ddod am y line-up fanna, un enw anusgwyl, ond cyfarwydd falle, bydde Ian Jones. Nawr, wrth gwrs, yn bennaeth ar S4C. Mae'n anhygol I feddwl bod e wedi bod yn aelod o'r Trwynau Coch mewn ffordd, ydw e? Am faint fi oedd, faint barod oedd y line-up? Y line-up dad, am rhyw 2 o 4 mlynedd dwi'n wedi. A wedyn dwi'n symud yn i'r coleg, 76, newidodd e wedyn, a wedyn dath Rodri mewn a Rhys, a wedyn Aled. Na'r line-up I ni cofio. Siwr beth, chi sôn am 1970, wi jyst yn trio meddwl nôl am y cyfnod yn 1970. O sain newydd ffurfio, so da chi Hugh Jones yn cael, da chi David Iwan, Tony Galoma, Holiau Llandegau. Siwt yn union, beth yw'ch atgofion chi o ware a gofod o gwmpas y sîn yn y cyfnod Larys? Mi'n cofio mynd I weld rhain, ac oedd cyn I fi yn un o'r band, mynd I weld nhw mewn noson lawen yn neuadd Brynaman. Ti'n gwybod, yr hôl yn Brynaman, oedd yn syna mawr. A llond y lle, cofio. A wedyn I rhain, gyda rhyw gyneuon fach doniol fel Ricky Tiki Timbo, Noso Ambo, Nala Balabushki Nishi Pom Pom, a'i frawd Jim. Oedd e'n un gael. A wedyn ni, oedd nhw'n gwneud pethau fel, oedd nhw'n sgwennu'r enw yma mas ar y roli mawr o bapur. Ni'n tra nhw'n canu, oedd Hywel ar agor y roli yma mas gyda enw'r gan arno. A bethau fel ydw i'n cofio unrhyw gan arall o'ch chi'n gwneud. Ond na'r math o bethau nhw'n gwneud, oedd nosweithiau llawen. Ie. So chi eitha parchus gyda ni? Wel, ie, grŵp Gwerin o'n i'n meddwl rhywunedd, oedd 2 gitar acoustic, o'n i war y mandolin, a Mark Jones yn war y cello. Oedd e'n odd, ie. Nes di, Alun, I fynd ar y coleg yna? Do. O ti'n ymwybodol ohonyn nhw gwbl cyn mynd i'r coleg? O, achos o'n i'n yr un ysgol. Wrth gwrs, Ystafera. Ar y pryd, wel, oedd Alun a ni'n peth enw, ac o'n i'n un o'r pethau hynna. Ond wrth gwrs, pan ddeithon ni at y coleg wedyn, oedd Hywel, wel, fi'n credu oedd y grŵp wedi datblygu, a oedd Hywel wedi dechrau wario drums, a wedi newid o ran offerynnau chi'n wario wedyn. Do. So, a felly, dechreuodd Trwynau Coch fel ni'n cofio'r Trwynau Coch, fan hyn, a wedi dechrau I newid ffeir fel iddi. Dwi'n un o'r studio drums, nes wel. Mae'n sôn am y cyfnod coleg. So, 1976, mynd i'r coleg, a dyna falle pan ddechreuodd yr hanes go iawn. Achos un o'r pethau, wrth gwrs, mae pawb yn ei gofio, beth dath ar Trwynau Coch I sylw'r byd oedd y gan 1976 neu 1977 oedd hwnna? 77, ie. Sef. Ie. Merched am bymtheg. Siwr dath hwnna'n gwmpas de? Beth y gan I hunan ne? Ie. Dodds sgwynnodd I. Bendant. Dim byd unig da un o'n un. Rodri sgwynnodd y gan. Bendant. O cyfnod, ar y pryd o'n i'n yn ddeunaw, felly oedd e ddim yn rhaid drwg ar y pryd. Ond i'n faith rhyddhanu o'r record, wrth gwrs, y senfawr. Cyn I ni recordio fe, hwn ddigwyddodd, eithon ni lawr I Swansea Sound I recordio fath o sesiwn.
a hwn cyn i ni recordio unrhyw can. So o'n i'n eitha ryff, dwi wedi gwir, a mynd law i Sain Abertawe i wneud rhywbeth o sesiwn. Yn mewn i'r studio yna, ac o'n i'n gweld yr Wyn Thomas, sef bos, sound design y bryd, yn y control room, a ddim yn edrych yn enw hapus iawn. Anyway, dath e mewn i'r studio ar ôl i ni, sa'n gwybod, jyst wneud un take o'r gan, a gweud, o, drachwch boys, dwi'n fod yn ddim yn iawn neu rhywbeth. Ac ath i'n efflon o ffrai wedyn ni, ynddo fe? Do. Ac dath yr engineer mewn, a e'n dweud bod ni ddim yn ddigon da. Ac eithon ni, wrth gwrs, o'n i'n eitha blin gyda nhw, achos bod nhw'n wedi rhoi cyfle i ni. A diwedd o beth yna, ni stormio was, a twyllu tîn enw wedi. Ond wrth gwrs yn y wasg wedyn ni, wrthnos wedyn ni, oedd Wyn Thomas di mynd i'r Cymro ar y stori fawr yma. Trwynau Coch yn cael ei banio am ganu can am weddus, a oedd e'n beirniadu'r safon ni fel cerddorion hefyd. Wrth gwrs amser hynny oedd eirodd gyda ni yn rheolwr, Eirodd Williams oedd yn gynnyrchu'r ar Richard. A war y teg oedd eirodd, cafodd clec yn ôl, yn cefnogi ni, a wedi am spel, oedd y lythyron yn mynd nôl ymlaen bob wythnos yn y Cymro, cefnogi ni yn benna, ond wedi oedd Wyn Thomas yn dal i feirniadu ni ac yn y blaen. A wedi ni wrth gwrs oedd hwnna wedi codi profil y band yn wych. O'n i'n weid mewn ffordd, dyna'r peth gorau ddigwyddodd, yn yna. O'n i newydd orffen gweithio gyda Swansea Sound ar y pryd. O'n i newydd ymuno o'r BBC just cyn ni. Ac gaswn ei ddefnyddio gan Swansea Sound hefyd mewn ffordd, achos goda'r profil Swansea Sound yn Ond sa'n cofio nawr, oedd y BBC yma? Credu o'n nhw ar y pryd. Achos wnaethon ni, yn fiar ar ôl hynny, wnaethon ni recordio'r yr EP cynta yn Caergrawnt o bob man. A dwi'n credu, oedd ddim llawer o ffys wedi ni, dim ond Swansea Sound oedd i banio ni. Ond nath yr job. Oedd ddethoch chi'n fyd enwog yng Nghymru dros nos, ynddo fe? Wel, oedd pawb ar Rhan i Swansea Sound gallu gweld pawb joc oedd y gan. Tongue in cheek, ond felly pawb wedi gweld yn yr ysbrydni, a wedyn wedi gweld hapus i chwarae'r record. Ach, gysoch chi'ch labelu fel punk band mewn gwirionedd, ynddo fe? Ife fel o'ch chi'n gweld eich hunan? Wel, o'n i yn licio punk o'n, achos o'n i newydd allan yn coleg 1976, gofyn mynd i weld y Clash i'n Trwynau Abertawe, dath y Sex Pistols mas a'i records, o'n i'n licio'r music, a dwi'n gafodd e dylanwad yn ei bendant, ond dwi'n gwybod os byddai'n byth yn gael ei hun yn punks. Alun falle oedd yn ei punk. Dwi'n wedi gwir, dyna'r era ar y pryd yn y fe, achos oedd punk music ar gael, a o'n i'n falle yn mwy debyg o ran canu yn y Gymraeg, yn agosach at punk na grwpau arall, a felly o'n i'n cael ei nebedu wedyn fel grŵp y punk yn y fe. O'ch chi sicr yn wahanol iawn unrhyw beth arall oedd y gwmpas ar y pryd yno chi? Chi'n bod, y brif grŵp pryd o'n i 76, mae'n siŵr bod ni'n enw'r age yn y grŵp mawr ar y pryd. Oedd gyda chi, boi arall, Henegest da chi, Rhan, siwr o fod, pryd yn ni. Geraint Jarman. Elephant. Elephant, ie. Siwn. Ond chi'n bod, oedd y sŵn chi'n hollol wahanol gyda ni, gyd. Wel, dwi'n credu falle dyna pam o'n i wedi cael ei label i'n punk, achos o'n i'n gweld bod sîn cerddoriaeth Cymraeg yn debyg iawn i y sîn yn Lloegr, oedd y grwpiau mawr yn cant, oedd y music ti'n bach yn middle of the road. A credu oedd y grwpiau punk yn Lloegr yn gwrthryfel yn hwnna. A dwi'n meddwl, wel, ni'n moyn chwarae music tebyg, achos bod y sîn Cymraeg wedi mynd yn eitha diflas hefyd. Oedd y perfformiad llwyfan yn gallu bod yn eitha punkaidd, hefyd. Disgrifiwch y perfformiad, beth wyt ti'n cofio am... Wel, hwnna oedd bobl yn dod i weld, achos oedd digon yn ymlaen ar y llwyfan oedd blaen nhw.
Lot o grwpau arall sy'n sefyll yna, a wedyn oedd pethau doniol yn digwydd. Oedd rodri'n rydych dros y lle, oedd y lyd yn dod allan o'r ramp, so oedd ddim sŵn. A oedd cadw mewn ware ar ôl munud yn sylweddoli bod y gitar wedi dadgysylltu ar ramp. So pawb yn chwerthin, ond popeth yn hwyliau da. So ni'n cadw ma'n mynd. A oedd y gwisgo ddim yn dweud, mae'n lun ar y chi fan unrhyw. Mae'n gasgliad o recordiau sengl y Trwynau Coch am fan hyn. Felly newn ni sôn yn benodol am rai o rain. Wrth bod fi'n trwydd ar yna. Sy'n o'n chi mewn blazers? I mean, ar y pryd yn Lloegr, oedd punk gyda ti o'r gwall Mohicans am sifftings, a wedyn oedd beth nhw'n galw New Wave wedyn, oedd bandiau fel Eddie Hot Rods, oedd ddim wir o punk, ond oedd yn grwpiau oedd yn chwarae cyfroriaeth cyflym iawn, ond credu bosib bod ni'n mwy tebyg iddyn nhw. Ond dwi'n meddwl beth ble dath y syniad nhw. Ia, y llinau ti'n sôn am, ni'n cofio ble ddigwyddodd, ni'n recordio rhywbeth i BBC, Twndish, yn Gaerdydd, ac nhw oedd y bobl o'r BBC oedd i edrych o'ch hwnna'n wisgo'r beth lliwgar. Ac digwydd bod oedd blazer, blazer, ysgol Aberystwyth, coch a gwyn. Stripes coch a gwyn, blazer, ysgol Aberystwyth. Ond un modryb i ni, yn ti Gwynedd oedd a oedd Dewi yn Nghefnder yn gwisgo'r blazer yma, sef blazer i fam, so dwi'n meddwl fi'n gafi, gael menthyg hwnna, a oedd y blazer yma, dod i fan hyn, blazer, merch, dod i fan hyn, tiny. A wedyn ni oedd adran wardrobe BBC, allan ni ffindo mwy o'r un i chi, so eithon un i Alun ag i Hiw, so ni, oedd oli o tri o'n i, beth o'n gwisgo'r blazers diwgar. Ond dim ond un ar oedd gyda ni, felly. Ond beth oedd y tiwr y llun. Gyda ni'n sôn rhywfaint am y perfformiadau byw, achos mae'n atgof i o'r cyfnod na. Oedd y gigs yn y cyfnod na, oedd e ddim byd gael cwpl o ganodd o bobl yn troi lan. Chi'n bod, oedd lan y gogledd, oedd Plas Coch, ych chi? Oedd y Dixie yn Rill. Yr enwog Blaen Dyffryn, wrth gwrs, nawr y Jim TV fan'na. Hyd yn oed yn Steddfod, oedd top rank am y tawer. Beth ych chi'n cofio am y gigs yna? Beth yw ti Alun yn cofio am yr ymateb ar y gigs? Wel, i ddweud y gwir, oedd y sîn yn eitha fywiog iawn, a lot o students yn dod i bopeth i weld beth yw'n ymlaen. Ac wrth gwrs, oedd ni'n trio cael 2 neu 3 grŵp yn chwarae ar noswaith i wneud e'n paran hirach, a i weld wahanol fath o music yn fe. Ond fi'n credu gwir yw, oedd lot o bobl yn cael hwyl yn dod i watcho music yn fyw fyna ar y llwyfan. A wedig fel o'n i'n o chwarae fe i wir, achos fi'n credu o'n i lot o well i ddod i weld ni'n fyw yn ytrach gyda ni ar y records. Oedd llawer mwy i'r perfformiad, ond fel bod bobl yn cael hwyl mas o fe gyd. Beth ti'n cofio? Wel, beth o ie, fel ti'n dweud, oedd 56 fenyw mawr i gymaru ar gigs heddi, ti'n gwybod, so ddim byd i gael 56 yna, dwi. So hwnna sydd wedi newid dros y blynyddoedd, mae'r gigs heddi lot yn llai, ond mae'n mwy o lefydd, ond oedd dyti'r canolfannau. A wedyn, ie, o'n nhw'n trefnu gigs yn reoledd, a dydy bod yn mynd o bellteroedd, ti'n gwybod, y bysys yn mynd i Blaen Dyffryn, o fan hyn, o Gwmtawau dyn nhw, ti'n gwybod, o'n nhw'n mynd o bellteroedd, a rhywun beth pan o'r gigs dydy o'n Corwen, o bysys yn cael ei trefnu o bellteroedd, a ar wahân i'r digwyddiad mae heddi, lle mae'na bysys yn dod o bobman, dyw hwnna ddim yn digwydd iddi hwnna. Ond na, oedd y venues yn gret, ond ar y cyfan, enwedig yn llefydd fel Corwen, oedd rhan fwyaf o'r gynulleidfa, sy'n ni'n gweud, ti'n gwybod o dan ddeunaw, so plant ysgol oedd rhan heleth o'r cynulleidfa. Ti'n berchyd am fe? Ie, gwmwys. Iddyn nhw o'n i wedi sgwini. Ond, a hefyd, wrth gwrs, oedd ti'n cael gigs mewn neiaddau le oedd dim bar, oedd dim ond y music oedd da. A wedyn ni, wnaethon ni sawl gig yn Neil Mynytho pan o'n i ar daith. Ti'n ddim byd na, just the music, a ni'n llenwi'r lle. A dwi'n credu bys ti'n gallu gwneud na heddi. Wy'n cofio gweld poster y Trwynau'n rhedeg dros Gymru. A nifer o bobl eraill yn perfformio gyda chi.
Pwy oedd y bandiau oedd yn perfformio gyda chi yn y cyfnod? Oedd ar symudiad ar enghraifft? Oedd ar symudiad wedi cychwyn adeg ni. Oedd Crach, sef ban gyda Hugh Chiswell. Beth o'n i'n hoffi wneud oedd treul i cael grwpiau ifan, rhoi llwyfan yn nhw i chwarae. Os yna peth o'n i wedi ffind o'n anodd pan ddech chi oedd cael llwyfan i chwarae. A wedyn, wrth gwrs, o ti'n sôn am Trwynau rhedeg dros Gymru, oedd hwnna, wnaethon ni taith haf am rhyw 2 blynedd. Felly dyna beth oedd hwnna. So, yn band am bythefnos a chwarae rhywbeth bron bob nos wedyn. Os o'ch chi ddeitha dar y merchandise e fyd o'n chi? Ie, wel, dylanwad eiro oedd hwnna. Rhaid teg, oedd wedi dechrau off gyda cael rhyw fath o nawdd i ni. Achos oedd ni gan oedd yn sôn am Levi's, a oedd ni gan yn sôn am bananas. So, pan eithon ni rai gan o'n mynd i'r cyfnod o Levi's, a ffoniodd rep Levi's lan. Dweud bod reolwr ar y band ma sy'n canu am Levi's. Gret. So, drefnodd eiro, fi ni gael yn cytio mas mewn Levi's, gyda ni sweatshirt Levi's, paro jeans Levi's, a mynd i jean-jeanie yn Abertawe, yn gyfer, ti'n mwyn trio, dillad rhan i gael. Gret. Dyna oedd yn uniform ni wedyn ni am misoedd, sweatshirts coch, gyda Levi's. A hefyd, gafodd e'r merchandise yma o'r cwmni bananas, sef Ffair a Gys, Barry. Ac, ti'n mwyn, o'n i cael y bananas chwthu fyny yma, ond o'n credu stopodd hwnna pan ddeithon ni'r gig yma yn y TA's Club yn Gaerdydd, yn y Geraint yn cofio. Pan syniad eiro, roedd banana i bawb. Pawb yn cael banana yn ddim. Pawb yn cael banana yn ddim, wrth ddod i fewn. Wrth gwrs, fel oedd y noswaith yn mynd mlaen, oedd y bobl yn dal y bananas yn troi'n ddi, a beth yn mynd ei wedyn, ond oedd taflu'r bananas ato ni. So erbyn diwedd y gig, oedd y ger a ni wedi plastro gyda bananas, ti'n gwybod, wedi mwsh. A y stwff wedi mynd trwy'r grill ar y speakers, oedd wedi mynd trwy'r grill ar y sound i'r speakers, a gyda ni byth marad o'r stwff. So, stopodd y busnes bananas yn ôl. Allai ddeall beth nath Levi's i chi. Allai ddeall beth nath G's na bananas i chi. Beth nath Angela Ribbon i chi? Rhaid gofyn nhw'n bobl ddim yn gwybod. Mae yna gan ganddi nhw'n enw Angela. Oedd yn gan benodol am cyflwynydd ddewyddion Angela Ribbon. Bethan Jones Barry nath y llais. Ie, credu un o fantasies Rodri oedd. Dwi'n cofio oedd e'n rhyfedd ar y pryd, oedd yna rhyw erthygl yn un o'r papurau Saesneg yr Express yn rhywbeth. Oedd sôn am siarad â Angela Ribbon am y grŵp yn canu can am eich chweisau hi. I was very flattered. Beth sy'n ddiddorol, mae'n byo Rodri a merched dan bymtheg a'r thing mae Angela Ribbon, mae'n gwrs Rodri ddim mai am ddiffyn. Ie. Eithaf chi'n bella, eithaf chi'n draf i America hefyd, yna fe? Neu, hang on nawr. Alun Sadwrn. Ie. Dyma fe'n reoli'r grŵp. Beth yw'n ddiddorol fan yna? Wel, dwi'n gwybod ble dath y syniad, ond benderfynu ni gweld os gallwn ni'n gwerthu'r recordiau mas yn America. Yn credu oedd Alun Samuel yn ffantio gwyliau yn America, felly beth roedd e mas, dalon ni i Alun i fy mas i America. Paid o'r recordio fe cael gwyliau, wrth gwrs dath dim byd mas o'n fanna. Yn 70. Ond am ar y teg, ath e rownd, dwi'n gwybod pa o'r bell ath e, ond ar y greu o'r bus oedd e'n mynd gofio, pan gyrraeddodd America, a ddim yn rownd yr stations, ti'n gwybod, y radio i gyd, so yn y ddilon gyda record yma. Na, dath i byd o'n. Y ffaith bod yn aros yn y Four Seasons Hotels yn bob man. O chi sôn yna, chos un o'r bethau nethoch chi wrth gwrs, os faint chi'n gwybod am hwn, ond o'n i'n sôn am hwn ar y raglen bore yma, mae Rhys wedi faint wedi ffilmio, rhyw 100 o nhw? Na, nes i'n cyfri, ond rhyw 200 sy'n ni'n gysgu. Rhyw 200? Ie, rhywbeth o. Wedi ffilmio rhyw 200 o rein yn yr atig yn tŷ, ac wedi penderfynu gwerthu nhw, maen nhw ar werth fan hyn? Wel, nes i roi nhw i Tony, sgifoni, a wedi gwneud beth i moyn nhw, a
fe sydd wedi ail-argraffu'r cloriau yma. Achos oedd dim Ie, llawer... na'r clawr newydd. Oedd dim llawer o'r cloriau, mae'n 200 o records, ond mae Tony wedi argraffu clawr newydd iddo fe. Fes i wedi dal am y clawr newydd. Mae'r greiddiol yw hwn o 1979 sy'n agor mas... Wythyn ni'n mas mynd un. Mae'n agor mas yn y canol fel yna. Hwn yw recordiau coch RCT-2 sydd yn gwneud yn yr ail i chi gyhoeddi. Wedi gynhyrchu gan Simon Tassano, oedd yn enw cynhyrchydd amlwg iawn yn y 70au, a gyda Hugh Nicolau Eirig, mae David yn. Ac gyda Trwynau Coch, crach, tanc a'r cyffro. Ond dwi'n iawn i feddwl bod chi wedi penderfynu rhoi cyfle i grwpiau newydd wrth gyhoeddi hon. Beth oedd y bwriad o gael rhai i gyd at ei gilydd? Wel, dwi'n credu taw Hugh oedd wedi dechrau trefnu fe, a gyda, wel, oedd y grŵp tanc a crach o'n nhw lawr yn Cwmtawen yn nhw. A wrth gwrs oedd cyffro yn dod o ardal Gaernarfon. A dwi'n bod fel gyda ni cysylltiad gyda cyffro. Dwi'n credu beth ddigwyddodd oedd gaethon ni record, oedd e'n fod i fod yn barod am taith haf wnaethon ni, un o'r teithiau haf. A o'n i wedi recordio fe, cael y recordio wedi gwasgu, a wedyn oedd y recordio wedi cyrraedd cyn dechrau'r daith, a wnaethon nhw ddim, felly dyna pan oedd cynnoedd gyda ni dros ben, ti'n gofio? Y syniad oedd, da ni'n gwerthu ar ein bob nos ar y daith, ond dyna'n gael. Yn troi mas fan. Mae restr o lodau gyda fi fan hyn, ddechrau sy'n reit ddiddorol. Crach, ysgol Ystafera, oedd crach unwaith eto. Yn y lodau oedd Hugh Chiswell, John Thomas, Hugh Thomas, Dewi Lake a Wayne Langdon, neu Alf, fel mae'n gyda ar hyn. A wedyn y lodau tanc, Prifysgol Abertawe oedd tanc, eto cysylltiad gyda Cwmtawen, Dau Befan, Hugh Llai, Dylan Jones, Gary Beard, lle rai chi'n gyfod Gary Beard, Sian Hughes a Sian Thomas. Nawr, sa'n gedi bod fi fod i weid y stori mae'n gwaith, so fi'n ai, anyway, sef yn ydw. O'n i siarad â Sian ddoe, Sian Thomas sy'n cyflwyno Prynhawn Da a heno. Hi a Sian Hughes oedd y ddoi brif lais. Mae Sian Hughes bellach yn Sian Jones ac yn canu gyda Heather Jones. Felly sydd wedi gweld Heather yn performio'n fyw, mae tair merch yn performio gyda Hision yn Mai, Rhys a Grig a Sian. Ac o'n nhw'n gweithio efo, o'n nhw wedi chwarae rhyw gig yn Gaernarfon mewn rhyw stafell bach, pogi bach yn ôl yn 1979. Ac oedd y merched ar flaen y llwyfan. Byn? Clwb Talbot. Pogi bach. Dyna dyn nhw'n hyd yn fi, bod y merched yn sefyll ar flaen y llwyfan, yn perfformio. A maen nhw'n neud i set, a maen merched yn doff. A dyn nhw'n methu clywed yn gilydd. O'n i methu clywed yn hunain, o'n i methu clywed yn gilydd pan mae'n beth o bod. Mae'n boes, dwi'n dod drwy'r eich i lawr. So, mae pam, oedd nhw'n ffili clywed y boes. Ie, ond gesoch chi ni ma i ganu, gesoch chi ni i sefyll yn y ffrant, o'n edrych arno ni oedd fod i ganu, a ddath y perthynas gyda tanc i ben yn gloi iawn iawn yn ôl yn ni. O, ie. Ie, so o'n i ddim fod i weid stori. A wedyn cyffro o Gaernarfon, falle bydd y rai ohonych chi'n... Malcolm Lloyd, Terry Owens, Dave Roberts, Derek Hughes, Hugh Jones ar bas a Meirion Jones yn chwarae drums. Dwi'n cyffro. Gyd i bod nhw wedi ail-ffurfio yn 2011, beth o'n. Felly, na'r bandiau, ac yn amlwg un i ddoi ohonyn nhw, wedi'n ddangos ar record, a nhw wedi mynd lot o bellach. Oedd e'n bwysig yn y cyfnod na bod grwpiau llwyddiannus fel oedd y Trwynau. Chywod chi'n llwyddiannus iawn dyn ni, yn rhoi hwb i bandi i'r haid gyfalyn. Wel, o'n i'n teimlo i fod achos, ti'n bod, wnaethon ni sefydlu label yn hunain hefyd, ti'n bod, o'n i'n meddwl bod ni'n gallu gwneud yn well na pawb arall. Ond wnaethon ni, pan oedd y Steddfod yn Gaernarfon, er enghraifft, 1979, drefnon ni ddwrnod o gig yn Clwb Talbot, sesiwn Recordiau Coch.
cyfle i rhoi llwyfan i fand ifeg. A y ddau fand ifanc o neb wedi gweld o blaen, geithon ni mlaen wythnos na, oedd ail smudiad a Rhan Thomas ar band. Ac o'n i prin, wel, o'n i'n nabod boes ail smudiad, achos o'n i wedi gweld nhw mewn gig lawr yn drefach fel Undre, cwbl o fisoedd yng Nghyddan yn gweud bod nhw eisiau ffurfio band, a wedyn ni, gret, just rhowch wybod pan eich chi barod, gewch chi gig. Ond roeddwn ni lwyfan i Rhan Thomas ar band a ail smudiad, ac oedd pawb yn syni gweld dau band mor wych, achos dwi'n cofio'r diwrnod o ddau nhw'n ffantastig. Enwedig Rhan Thomas, dwi wedi gwir, oedd gan ni band da gitarydd wych gyda'i... Rhymyd Egni Morris. Emyr yn cnyddio nhw'n boi arall. Gret. Ond, o'n i'n credu o'n i allan ar ryw misiwn mawr i wneud rhywbeth, ond o'n i jyst eisiau hybu. Oedd e beth eitha blaengar i wneud yn dweud. Oedd ddim lot o fandiau gwmpas beth hynny, oedd yn wneud y fath yma. So yn ysgol i Bananas, yn llaw fi newydd sylweddoli, yr EP yma, gyda'r Bananas, yna wastad ar y tu fas, mynd â Julie i'r ddawns, pawb yn pigo arna i, a mynd i bara mewn grŵp Bananas. Gyda'n sôn am y cynnion yma de. Sgwnnwch chi lot o cynnion dros y blynyddoedd. Beth oedd yn, mae'n amrywiaeth mawr yna hefyd, beth oedd yr ysbrydoliaeth i'r weird? Pwy oedd ysbrydoliaeth yn y weird? Rodri oedd yn tueddol i ddod lan gyda'r syniadau yn ei ben. Ie, beth sy'n cael y bai, y bron popeth. Diwedd yma, yn ffynnu, so ni'n bai o popeth ar Rodri, ond fe oedd yn dod lan gyda'r syniad, ac wrth gwrs oedd e'n gofyn i beth chi'n meddwl hwn, a wedyn o'n i gyd wedyn yn rhoi rhywbeth bach arall mewn i fe, hwnna swnio'n well, yr enghraifft. A wedyn mae Knabs fan hyn, wedyn oedd yn tueddol i ddod lan gyda llawer mwy o eiriau, achos oedd Rodri yn gweud cwpl o dod brawddegau beth bynnag, dyna ffilm mae'n gweud yma gan un, a rhaid i ti llan o ran y gaps y stwff. O'n i fi sy'n gyfrifol am ail ar trydydd bennill yn dod o gynnig. A ddim bennill gynta. So oedd e'n gydweithrediad go iawn. Beth wedi ti ar? Ti'n sgwennu hwnnw? Na, sgwennes i un can, sgwennes i methu dawnsio. A dyna ni wedyn. A Hugh? Mwy ar PR, so Hugh. Mr PR a chi wario 3 cord yn dda. Mr Nicen i faws o fe ma, Na, so Hugh cyfadau i tia fel la oedd i. Mi oedd y gwbl o greu o'n protest go iawn hefyd o'n dda. Oedd yma ni, ie. Os mae un o'ch greu chi wedi gynnwys ar album o greu o'n protest yn ddiweddar iawn. Mae rhaid meddwl ddiwedd cyn enwi'r gan i fe yma, ddweud y gwir, ond enw'r gan wrth gwrs yw Niggers Cymraeg, sydd yn gan, mae'n gan wych, a mae'n biti bod hi'n methu gael ei chwarae nawr, ddweud y gwir. O'n i fach i weld bod hi wedi cael ei chynnwys ar y CD yna, y Cyneuon Protest yn Hest. O le ddath hwnna? Wel eto, Rodri, dath i wedi gyda'r pennill gynta. Mewn ffordd, mae'n siarad o safbwynt rhywun sydd wedi symud o Gymru mewn ffordd. Ac yn teimlo'n anddifad yn ei wlad ei hunan. A wedyn i fi gafodd y job o linio'r ail bennill. A wedyn mae'r, os newch chi wrando ar y geiriau, ond mae'n anodd cysylltu geiriau'r ail bennill gyda'r gyntaf i'r raddau. Ond oedd digon anodd i jyst i sgwennu ail bennill. Ond ie, ti'n modd, mae'n gan sensitif iawn. Wedi, ie. Ti'n modd, ag yn eitha cymleth, ond ie. Ydy, mae wedi dod yn rhywbeth o glasur. Wedi mae'r geiriau a sentiment yn ddwys iawn edrych. Fel yw'n gweud, mae'n biti na, bod i ddim yn cael ei chwarae. Mae'n siŵr bod bobl yn deall ar y symud, ti'n modd. Pa gyneuon i chi fwyaf barch o'n i? Mae'n rhai bod yna ni ydy. Mae'n tigys Gymraeg yn un. Rwy'n personol, y record fwy o bad, record Coch, wnaethon ni EP 20 modfedd. O'n gyneuon cryf a oedd yr sesiwn recordio wedi gweithio mas yn dda iawn.
Dwi'n credu na'r record gyda wnaethon ni gyda Symant y San yn dweud. A wrth gwrs ar cael ei wedyn ar EP 12 modfedd, mae'r sŵn yn lot yn well. Pa gyda yn y far hwnna? Rosi Cola. Beth mynd i golli? Angela a colli ti. Achos ti'n bod, o rando ar y casgliad o gyda, mae ddatblygiad pendant dros y blynyddoedd, o'n stael eitha amrwyd cynnar ag yna i bethau fel pan o'n cyrff yn cwrdd yn y pen rhan. O'ch chi'n ymwybodol o ddatblygiad ar y cynnig, o'ch chi'n bod oedd e'n beth o'ch chi'n neud yn fwyafrif, felly o'ch chi'n sylweddoli bod y datblygiad yn digwydd? Oedd pan ddath Chase a Brian Sansbury ato ni, pan o'n i'n recordio'r album, oedd hwnna'n ychwanegu gymaint mwy o potensial i beth oedd ti'n gallu neud, oedd yn piano a organ, saxophone ac yn y blaen. So ie, oedd y sŵn yn newid. Oedd hefyd, oedd Rodri'n sgwennu cyneuon gwahanol. Fel ti'n gweud, mae'r gan ola pan o'n cyrff yn cwrdd. So ti'n meddwl cymaru hwnna gyda un o'r cyneuon cynnar fel yna chynnar just dau land gwahanol mewn ffordd. Oherwydd bod Chase a Brian yn y band yn credu oedd hwnna. Os dwi'n credu, gyda'r 5 gwreiddiol o'n ni, fyddwn ni'n wedi gallu perfformio can fel pan o'n cyrff yn cwrdd. So, nath y perfformiadau byw ddatblygu yn yr un ffordd ar recordiau? Nath y perfformiadau byw yn un mor soffistigedig a beth o'n cynnal ar albums? Dwi'n credu oedd e'n fwy anodd i perfformio rhywbeth fel am bod cyrff yn cwrdd yn fyw. Oedd lot yn haws i perfformio'r cyneuon cynnar cyflym. So dwi'n meddwl pan mor llwyddiannus o'n i'n perfformio'n fyw. Ych chi'n sôn am rai perfformiadau byw yma de? Dwi'n sôn am y drymio yn gyntaf. Ych chi'n sôn am Hywel yn gynharach, oedd yn drymio gyda'r grŵp cyn y leid yn tyfod yma. De'n y stori oedd i'n deitha i gynnau beth i'r mats? Wel, un o'r gigs mawr cynta gyda ni oedd yn 1976 yn y dawns rhyngolegol yn Aberystwyth. O'n i newydd ddechrau yn y coleg, a Hywel yn chwarae drums i ni, ond mi o'n i yn yr chwarae math o music o'n i, math o punk. Ond Hywel ar y drums, cyn i Aled ymuno o'r band, ac o'n i chwarae support i Rhan, yn credu, ac oedd Dodds wedi cael menthyg Marshall 100 top, John Wynne. Rai chi sy'n gwybod Marshall amp 100 watt, ath cab o dan e, sy'n ei ffron sŵn. So hwnna oedd y broblem gyda oedd cranc o'r amp fel an, a ti'n prin gallu clywed unrhyw beth. Ond wedyn oedd Hywel ar y drums, ac oedd e ddim yn ddigon profiadol i wybod bod rhaid ti gael mat i roi dan y drums. Ti'n meddwl, fwy o'r drummers yn gwybod hyn, ti'n cael mat, a ti'n rhoi y drums ar ben y mat, a mae'n stopio nhw'n symud o gwmpas. Oedd Hywel ddim yn gwybod hyn. So, a wedyn oedd y llwyfan yn rhyw fath o leino, ti'n meddwl, llithrig. Oedd y drums yn symud dros y lle i gyd, fel oedd y gig yna mlaen, oedd y drums, gofod tynnu'r drums yn ôl, ac oedd e just yn unllef. A hwnna oedd y noson, penderfynon ni yn credu bod rhaid i gael drummer newydd. Wedi fan y noswaith ni. So, gyda ni lot o auditions. Gyda ni Aled. Ie, o'ch chi yn neud rhyw clywediadau, o'ch chi'n edrych yn dewis ffrindiau? Na. Dwi'n cofio, credu syniad o'n i'n gael o Aled, pryd o'n i'n yn yr ysgol gyda'n gilydd, oedd Aled byth o beinydd wrth y desg, yn neud hwnnw. Beth i'n neud o'r drums? Na'r boen i moyn. Beth mae'n rhaid i gofio, o'n i'n tri yn yr ysgol gynradd y gilydd, a'r ysgol uwchradd, o'r Alun a Aled, yn wedi dosbarth yr ysgol gynradd, so ni wedi bod yn agos iawn ers o'n i'n 4 oed. So yn ystyfera wnaethoch chi'n gwrdd â Hywel? Ie. So, y perfformiadau byw yma, i ni wedi clywed am y stori o Hywel a'i drymiau. Beth arall i chi'n cofio o'r perfformiadau? Achos oedd y perfformiadau byw yn llawn egni, i'n cofio yna? Oedd yn llawn... Dwi'n cofio un perfformiad, wnaeth ei yn Eisteddfod Abertawe.
gegin y cwch banana yn ei galw fel oedd person oedd wedi trefnu'r Jim O'Rourke wedi llogi y cwch y wefel i o'n credu, un o'r paddle steamers oedd yn mas o Abertawe. Felly, o'n i wedi llwytho'r ger, a ni'n cefen y llong ar y dec. Wrth gwrs, o'n i wedi peilad oedd rhyw PA speakers ma, o'n i'n peilad o lan ar ben i gilydd bob ochr i'n chwarae. A oedd yn ffain pryd o'n i yn y harbwr. Wrth gwrs, y syniad oedd bod y cwch yn hwylio mas i fai Abertawe, a wedyn yn dechrau chwarae. Wrth gwrs, yn o'n i mas yng nghanol y bai, oedd y cwch yn dechrau symud. A o'n i PA yn cwpo dros y lle i gyd. Felly, oedd doi foi a bob ochr yn hongiad ar ben y speakers. Ni'n siŵr bod nhw'n cwmpo yn y môr. Un o'r pethau ni'n cofio am y perfformiadau byw yma, oedd yn neidio lan y lawr o'r llwyfan, a'r gynulleidfa yn neidio lan y lawr ar y llawr. A mae rhaid bod hynny wedi bod yn eitha diddorol o ran trio cadw popeth yn gilydd, sy'n ni'n meddwl. Ie, oedd yn iawn, tan o ti'n cael damwain a ni'n cofio nes i un tro ar daith, ti'n gwneud neud rhyw naid neu rhywbeth, a glanio yn lletwydd a troi yn bigwr. A ni ar daith, so o'n i'n gofod, a y boi sy'n mynd i ryw ysbyty bach sy'n Bwllheli, oedd rhyw un ar y pryd, a sy'n mynd mewn i'r ysbyty mewn Bwllheli, gael yn migwr ni wedi strapo lan, a o'n i'n croc dydyn, a mae'n gweddill rhaid, oedd dal rhaid fi ganu wrth gwrs, ond o'n i'n methu neidio lan a lawr. Union Gwobrau'r Selar yn hyn heddi, lot o fandiau yn cael cydnabyddiaeth yn ystod y noson nes blaen. Be chi'n meddwl sy'n heddi de? Be chi'n meddwl sy'n bloc heddi? Mae'n symud land tipyn ers dyddiau ni. Mae'r grwpiau yn llawer mwy broffesiynol fel maen nhw'n chwarae, maen nhw'n meddwl pethau mas. Mae'n music yn symud rhan, maen nhw'n dod mlaen a cynlluniau newydd bod o chwarae. Dwi'n gweld mae'n ffres, mae'n neis i weld wahanol fath o grwpiau, wahanol fath o music yn cael ei chwarae. Mae'n dda, achos ar y pryd pan o'n i'n neud fi'n credu o'n i'n falle efel a chi beth yn digwydd yn Lloegr yn enghraifft o ran ni, o'n i'n addasu beth o'n i'n moyn neud, ac wrth gwrs fel o'n i'n gweud amdano ni fel Trwynau Coch, live band o'n i, nage y studio band, erioed bod y studio band, live band o'n i'n grŵp hwyliau da. Os chi'n moyn noswaith da mas, dewch i fod y Trwynau Coch a'r bobl o dynnu, o'ch chi'n cael noswaith gret. Ond wrth gwrs, y gyd yn dyfod bych chi'n moyn gweld, a gyda'r cerddorion sydd ar grŵp beth sy'n ei nawr, dwi'n gweld, chi'n cael blant bach ifanc, fel popeth arall yn datblygu efallai nhw'n chwalu, a wedyn mae'n rai wedyn yn symud ymlaen i fynd yn sort of broffesiynol yn y fe, so dwi'n gweld yn iachus iawn. Chi'n neud bod chi ddim yn studio band, ond eto mae'r cyneuon eithaf chi wedi cordio stwff neithoch chi'n studio yn swno. Gred chi bod, o'ch chi'n mwynhau studio o gwbl? Wel o'n am o'n i, oedd. Ie, na, ti'n iawn. Ie, wnaethon ni enwedig ar yr album, oedd ti'n gwybod lot o'r effects ar y lyn. Ond, na, wedi dechrau mas fel band byw o'n i, a iawn i, ti'n gwybod, oedd well ni gan i fyw, wrth gwrs. Rwy'n gyda'r argraff lle bod Hugh yn fwy o foi studio, oedd Na, Hugh, oedd Hugh wrth i fod ar y llwyfan. Dwi'n gwybod os ti'n cofio hwn, ond yn noson ola ni yn Pafiliwn Corwen. Ges i'r flaen drwy gyfrifo chi. Nath Hugh, oedd wedi planio hwn ymlaen llaw o'r degau, oedd e'n mynd i falu ei gitar ar ddiwedd y set. Dwi'n gwybod os ydych chi'n cofio fe. Ond, a nid, ti'n gwybod, achos nath un o boes ffug wneud hwn, yn steddfod o'n brynodd i'r gitar chip, mwyn malu, o'na oedd Hugh, wedi malu'r gitar, oedd e'n defnyddio drwy'r amser, a fi nath fe. Malu, a ti'n gwybod fel oedd Jimi Hendrix wedi rhoi i strat ar dan yn y Isle of Wight Fest, oedd Hugh wedi malu gitar, mi nath fe. So oedd hwnna'n rhyw fath o uchafbwyd y noson. So mae pethau heddi, wrth gwrs, mae'n deulu gyfan ni, yn un band mawr yn mynd yn rhywun. Siwt maen nhw'n ymateb i hachanes dad gyda Trwynau Coch?
O, maen nhw wrth i bod yna. Mae hyd yn oed, mae'r bandana chwarae nhw wedi neu maen nhw'n perfformio cwbl o'r caneuon. Maen nhw'n canu, mynd i'r bal am y cwch banana, wrth gwrs nid yn canu o hwnna beth bynnag, ond maen nhw'n neud yn y stael oedd y Trwynau Coch yn neud e. Ond maen nhw hefyd wedi canu Pepsi Cola hefyd, gyflwydd, fersiwn gwell na ni o hwnna. Ond maen nhw gyd, a dim, maen nhw'n eitha balch o'r cefndir felly. Mae'n i'n deud wrth Rhys, gyda ges i ryw flashback rhyfedda. O'n i'n cyflwyno gwyl hanner cant ym Mhontrwyn ac o'n i'n sefyll tu o'r llwyfan. Mae Gwydon y fyle yn cyflwyno. O'n i heb weld pwy ddod llwyfan. O'n i'n clywed bandana, ond o'n i'n wedi gweld bandana. A fe nesaf, mae'r boi mae'n cerdded oddi ar y llwyfan lawr yn grisiau yn clôn o'i dad, sef Gwynedd. A ges i ryw time war portol nath o fi nôl i'r 70au wrth bod fi'n gweld y boi yma'n dyn off yn drwy. Chi'n hynod o debyg. Beth am ti, Alun? Am beth nawr? Wel, ti'n Scene Rock. Scene Rock. O'n credu mae'n lot fwy o amrywiaeth bandiau nawr. Mae'n credu mae'n lot o fwy proffesiynol, lot o fwy slick, cerddorion gwell. Dweud y gwir pan dechreuon ni, oedd dim un o'n ni yn arbennig o gerddorol, a rhan i wrth Roderick ar y gitar yn iawn, ond oedd y gweddill o'n ni jyst wedi dewis o'n ni moyn dechrau band, a felly o'n i jyst wedi dysgu fel bod amser yn ymlaen. Bas o ti, e? Ie. Fel y bas? Llais a gitar iddyn? Na, dim gitar. E-gitar. E-gitar. O'n i'n arbennig o'r e-gitar. Mae'n ffog ond yna. O. Wedyn Dodds ar lead gitar. Ie. Ared ar y drymiau, a Hugh ar y rhythm gitar. Beth yw'r... O feddwl, achos i ni'n mynd nôl bron 20 mlynedd ar hynny, beth yw'r... Pan i chi'n fath o myfyrio dros dyddiau Trwynau Coch, beth yw'r atgofion penna sydd yn dod o? Wel i fi, y teithiau haf o'n i'n neud, wnaethon ni 3 taith haf, ac o'n i'n cael yr hwyl rhyfedd. A fel o Alun gweud, o'n i'n mynd am ryw bythefnos, o'n i'n trefnu i gyd yn hunain, bwcio venues, o'n i'n heiro fan, a o'n i'n cael criw o ffrindiau'n dod fel rodis, oedd rhyw 3-4 nid gyda ni'n dod fel rodis, oedd mwy o hindrance dwi. O'n i'n ifed mwy, so o'n i'n cloi, o'n i'n mynd ar daith, dyma ti enghraifft nawr, o'n i'n mynd o, oedd gig dyn ni mynythor i'n nosau, a diwrnod cynt o'n i yn rhywle fel Llangadog, so o'n i'n fod lifo'r holl ffordd o del, a i mynythor yn y nos. So rhaid, ger i gyd, o 3 o'n i'n sy'n blaen y fan, oedd y gweddill y boes, yn gefen y fan, ar ben y ger, a dda rhyw to fath o translucent sy'n i'r fan, so ti'n rhywster top y ger yn iawn, yn y golau. A dda boes yn mynd mewn i'r gefn y fan gyda llwyth o gwrw a sidir ar y bethau, gadael y de, ti'n yn bore, a bys ni'n cyrraedd 2 awr yn ddiweddarach, agor cefn y fan, a dda boes yn rowlo as o cefn, wedi meddwi gall. Wedi cael beth fel galwn o sidir. So wedi 3 o'n i oedd yn y blaen, wedi gyfod cario'r ger mewn i'r neuad. Oedd fan Trwynau Coch â chi? Oedd fan iawn â chi? Na, days fan o'i ar ôl. Gwyd un peth sydd wedi syni fi, a i fynd nôl dros pethau fel nosweithiau'n feinol ac yn y blaen, right? Chi yw'r un o'r ychydig fandiau, dwi'n credu bod fi'n anwyd, unrhyw, sydd ddim wedi ailffurfio. Wel, wnaethon ni ailffurfio ar gyfer Eisteddfod Abergwaun. Ie, ti'n mynd o'n beth. O 86. Ie, hwnna ddim hir. O, gaethon ni gynnig yna. Ond o'n i'n siŵr, ond ie, sa'n gweud bod chi'n mynd gael cynnig. Chi'n gwybod, just licen i wybod pam i chi ddim wedi. Wel, wedyn ni, o'n i wedi siarad amdano fe achos o cynigion wedi dod, a fi'n gwybod bod ni gyd yn ei yn wahanol swyddi ni, ac i dros Gymru a Hugh wedi mynd mas i Canada, yn enghraifft, gyda'r Eskimos, cynhadu draw hwnna. Ond fi'n credu, pan o'n i wedi sgwrs ar fe'n gyffredin, o'n i'n gweud, reit, dyn ni nawr wedi symud ymlaen yn oedran, a fel o'n i'n gweud gyda,
band byw o'n i, yr egni, mae'r egni wedi mynd ar goll. Mae'r chwant o'r egni yna wedi mynd ar goll yn fach hefyd. A ni'n meddwl, os yna llawer well drwy bobl yn cofio y Trwynau Coch, am beth o'n i ar y pryd ni yn edrych na trio dod nôl a neu rhywbeth fel hen ffogis bach i ddod i gwneud. Ie, ond chwel, i fi, byddech chi ddim yn dod nôl yn yr un act, llwydda. Be dwi'n gweld ar fod y sadwn yn eraill, mae bobl jyst eisiau clywed y cynnion nawr. Mae bobl sy'n cofio'r cyfnod falle sy'n gofyn yn dweud nhw fwyaf. Ond mae'r cynnion wedi ennill i plwy fel cynnion falle. Na ydych chi rhywbeth wedi styried neu rhyw sesiwn o'ch rhywbeth o just angen y cynnion? Wel, wy'n teimlo oedd y perfformiad byw yn rhan amatod o beth oedd y Trwynau Coch. A byddwn ni byth gallu efelychu ar un perfformiad yna. Felly bydd well i fi pobl jyst yn cofio beth oedden ni. Na bod ni'n alffurio yn bydd pobl yn Wel, dwi'n cytuno. Os na allu di wneud e cystal a y tro cynta, beth yw'r pwynt trio ail-wneud e, a wneud job gwael ono fe. Ti'n gwybod fi? A hefyd wrth gwrs, ti'n gwybod, dwi'n gwybod pryd nes ti chwarae drums dytha, ond dwi ddim wedi canu ar lwyfan ers y cyfnod yna mewn gwirionedd, ambell i karaoke a yn lan gyda Geraint. Cael ei gorfodi i lan y llwyfan y Geraint ymgwyd. Tria dynnu off y llwyfan. Ond, ti'n gwybod, bys ni'n gofyn ail ddysgu, ti'n gwybod, canu drums ar enghraifft, ydw fe? Oce, felly bod ti'n byth yn ei golli fe, ond oedd hwnna hefyd, ti'n gwybod, bys yna lot fawr o waith gofyn mynd i fewn iddo fe. A ni'n meddwl, i beth. Gadewch chi nhw gofio ni fel o'n i ar y pryd, dwi'n meddwl. Mae'n amser ni wedi rhoi ben fan hyn, fi'n credu. Allai, mae wedi bod yn y fraint gael siarad â chi dro heddi. Mae'n haith i a'ch taith chi wedi rhedeg ers y dechrau mewn ffordd, achos dwi'n cofio wneud cyfweliad byw gyda chi, un o'r rhai cyntaf fi'n credu, nôl yn tua 1977. A wedyn nes i gyflwyno'ch cyngerdd ola chi yn rhaid a ffryrag yn o'r gwen, fi'n credu, o feddwl nôl. Mae'r cerddoriaeth, fel yn gweud, yn dal mor gryf ac ar dal mor boblogedd a fi oedd erioed. Mae rhywun yn gofyn amdano fe bob wythnos, i'n chwarae fe'n bob wythnos. Ie, na. Ie, felly, diolch yn fawr i'ch bragedd a'ch famau. Ond, diolch yn fawr iawn i chi. Mae'n falch iawn i weld bod yr EP yma ar werth mas fan'na, os oes rhywun eisiau copi. Ac diolch yn fawr am yr holl gyrion a storiau a'r atgofion o'r cyfnod na i chi wedi mynd nôl dros diwedd heddi. Y Trwynau Coch.